Tuaj txog no cov kwv tij Hmoob thiab tsis mas lawv hu tias Pob Thawj na yom, hnub no peb Pob Thawj ib nrab Hmoob ib nrab thiab peb tuaj txog ntawm no ces peb tuaj haus, peb haus cov cawv no na, peb haus cov no thiab tab sis mas peb haus meej lawm ces peb haus cov uas, peb hu kiag cov no, peb haus cawv Pob Thawj na, cov no qab heev na. Peb hu kiag cov kav xeem thiab. Cov no qab heev, cov nyob hauv no na, yog no mas txoj hau tiag tiag. Peb Hmoob mas tias cawv xaws tab sis mas Nplog hais tias lob hais, ces qab heev ces koj tua ib tug, tua ib tug na, koj tua tus no, npawg Tauj no tsis tau na. Tab sis no lawv tsis pauv phem hais tias npawg Looj, ces yog npawg Tooj no. Saib na, nej li xav haus los teb chaws Nplog na. Ib ob peb, xyuas no, peb nyob toj siab, tsis muaj npias li na, tsis paub hais tias npias yog dej cas, dej ntshiab los dej ncuab los dej daj. Peb hu tib co cawv nyob hauv thoob no xwb na. Peb tsis paub hais tias npias yuav yoo li cas. Lus phwj loj li no npias npab noj na. Peb cov no mas tsis paub hu npias thiab, yog no naj xuj pan khauj niam no lawv hais na, naj xuj noj mos nplaum lawv hais na. Tus no ces yog tus neeg nyob puag tim teb puag tus roob siab siab. Ob tug no ces yog npawg Teev los txog ntawm npawg Looj ces zoo siab tas tas. Ob yawg kuj txaus siab nkus cawv tas ib sim na. Leej twg muaj siab ces dab tsi saib tiag tiag. Ob tug no tsis tau muaj poj niam na. Ob tug no ces cov yog ib tug me nyuam tub hluas. Ib leeg haus peb khob lawm. Haus peb khob na. Haus peb khob lub khob no. Tab sis cov cawv no kuj muaj xu ka phaj kheev heev kawg, puag thaum ub thaum i cov laus lawv qhia ces yog leej twg haus txog peb khob no ces yog tau qhov muag txaij kiag lawm na. Qhov no kuv haus cawv xaws na, qhov no yog peb haus cawv xaws hauv peb no pab phe ni hauv peb cov vauv ub thawj na hais na. Saib na, saib lawv haus zoo cas na. Kuv haus ib khob na. Teb chaws Los Tsuas na, saib na. Teb chaws Los Tsuas. Yog hais tias nej teb chaws tseem muaj cawv xaws zoo no, nej cov Hmoob Meskas twg xav los haus ces los na. Mov li mov xwb. Tus no los kuj yog ib tug uas nas xas dees tas loob. Nej npaj siab saib tom ntej no peb yuav tawm nas rau nej saib thiab. Ua zoo na. Cas lub zoo na. Tus no ces hais tias yog khuv xim tsis tau deev. Npaj siab saib mus rau tus kwv tij tom no na, khuv xim tsis tau deev no me hais na. Cawv xaws na, cawv xaws na, haus cawv khuv xim tsis tau muaj leej twg yog los puaj txuas kuv li na. Teb chaws Los Tsuas. Nej cov Hmoob nyob rau txawv teb chaws leej twg xav los haus no los na. Nej muaj siab tiag ces nrhiav ib tug hluas nkauj rau kuv na. Peb kev haus dej haus cawv nyob teb chaws Nplog ces zoo li no xwb na kwv tij sawv daws. Kuv mam thaij clip koj. Peb haus ntawm tus kwv tij no na. Tus no koj lus Hmoob tib si. Zoo siab. Zoo siab. Zoo siab hais tias khuv xim tsis tau deev xwb. Tus no yog nws yog nws yog tias muaj ib tug neeg hais tias yog hlub kuv ces hlub tiag, tsis hlub tiag ces xob dag cas npub dai tuag no lauj. Tus no tsis yog Hmoob na, nej nco qab ntsoov tias tus tsis yog Hmoob. Nws tsis yog Hmoob tab sis mas hais lus Hmoob keej mus no na. Ces hnub no peb, yog nej pom kuv lub clip li ces nej dab tsi tau kas na. Cawv xaws na, cawv xaws nyob teb chaws Nplog na, twg xav haus los na. Peb muaj ob peb leeg kwv tij thiab. Lawv hais tias cov xaws ces yog cov no. Cov no mas lawv tias zoo nkhaus li tus xaws. Nej saib peb tus npawg Looj tam sim no. Peb tus npawg Looj no yuav npaj saib tawm nas tom ntej na, saib. Haus kiag saib, haus kiag saib. Peb tus npawg Looj yuav tawm nas rau nej saib tom ntej no, yog ib tug tas laub tshaj plaws na. Tus no kuj yog ib tug pov thawj thiab tab sis mas nws yeej yog ib tug kwv tij Hmoob thiab. Tus pem no thiab tus laj qab pem no na. Yeej pov thawj tab sis mas hais lus Hmoob laib thiab. Cawv xaws na, cov no lawv hu tias cawv xaws tab sis mas hais lus Nplog tias laub hais. Qab kawg nkaus li.